Huw Morgan ydw I o Brifysgol Aberystwyth. Dwi'n seryddwr yn astudio'r hael. Dwi yma heddiw I siarad efo Fflur Dafydd, oherwydd mae Fflur wedi ysgrifennu llyfr o'r enw Lloerganiadau sydd yn cymysgu elfennau seryddol a gwyddonol efo elfennau mwy hunangofiannol a teimladwy. Fflur, wyt ti'n edrych ymlaen i'r Nadolig? Ydw, wastad yn edrych ymlaen i'r Nadolig, Huw. Mae wedi bod yn flwyddyn odd, yn dwi, I bawb. Felly, er bod ni, ti'n modd, methu rili gweld pobl ar y cyfyngiadau gyd, fi yn un sy'n dieddol o fod, ti'n modd, ychydig bach yn ddol dros y Nadolig a just mwynhau ar ymlacio. Yn ymwedig lenni fi'n cenni, achos mae wedi bod yn flwyddyn hollol bonkers o weithio a dechrau cyrraedd Penllanw am felly brosiect nawr, felly fyddai'n mwynhau eistedd lan tân gyda tinsel ar y men yn, ti'n modd, efo Jerry. Ie, fi'n neis just I gael amser ychydig yn fwy normal, os yw hwnna'n bosib, Lenny. Ie, yeah, mae hynny'n swnio'n dda. Dwi'n edrych mlaen I rhywbeth tebyg I ymlacio. Wel, dwi wedi darllen Lloerganiadau a mwynhau yn fawr. Ble daeth yr ysbrydoliaeth ar gyfer y llyfr hwn? Wel, mewn gwirionedd, fi wedi bod yn meddwl ar sawl blwyddyn bod fi eisiau sgwennu rhywbeth am Geredigion, achos mae'n rieni erbyn hyn wedi symud o Landysil, mae wedi symud I Gaerfyrddin, a dwi'n teimlo bod fi wedi colli cysylltiad gyda'r ardal lle nes I dyfu fyny, a mae dal yn rhan pwysig iawn ohonai. A wedyn ges I wahoddiad gan Griff Lynch a'i frawd Lewis Wynn I fod yn sgwennu sioe gerdd gyda nhw ar gyfer Ysteddfod ar thema seryddol, achos y partneri yma gyda'r Gymdeithas Seryddol Frenhinol. A nes I weithio ar y sioe yna, oedd yn sôn am fenyw mynd i'r lleiad a dechrau mwynhau gwneud yr ymchwil yna mewn I wyddoniaeth y lleiad a'r ser. A wedyn gweld bod na fwyd ar chi yna a bod cyfnodau gwahanol y lleiad hefyd yn taflu goleuni ar rhai o'n atgofion personol I a bod modd rhyw fath o ddarlunio cyfnod mewn hanes, falle chwarter canrif cyntaf mywyd I yn ardal Ceredigion drwy y prism yna o gol y leiad a profiadau mewn tywyllwch a yng ngol yr ser. Mae wedi taflu lot o bethau I fyny o ran atgofion. Felly mae'n rhyw gobolfa o tîmod, atgofion personol a ffuglen a ffeithiau gwyddonol a ramanteiddio seryddiaeth a bod yn farddonol am wyddoniaeth. Mae'n gyfuniad o bethau sy'n I erioed wedi dychmygu sgwennu dwy flynedd yn ôl. O weithiau mae rhywun yn dod â pwnc ato ti a mae dy ddychmyg di yn rhedeg gyda fe. Felly mae wedi bod yn y broses o ddarganfod rhyw thema newydd cyffroes. Ie, yeah, a ti'n sôn am thema, a dwi bron yn gweld y seryddiaeth a cyfnodau'r lleiad a pethau fel un. Ti wedi defnyddio nhw fel fframwaith bron er mwyn hongian dy atgofion a dy deimladau, dy mewn welediadau ar y fframwaith hyn. Allet ti fynd yn bach yn ddyfnach fewn I hynny? Ble daeth y cysyniad hyn o seryddiaeth hyn? Wyt ti'n meddwl fod o'n dod o dy blentyndod? Mae'n ddiddorol achos o'n I ddim yn rhywun oedd yn tyfu fyny a rhyw ddiddordeb mawr mewn seryddiaeth yn sicr nid mewn gwyddoniaeth achos o'n I anobeithiol yn y maes gwyddonol yn yr ysgol. O'n I ddim yn gweld fel pwnc gwyddonol, o'n I ddim yn gweld pwnc gwyddonol fel rhywbeth creadigol a dwi yn erbyn hyn achos dwi wedi darganfod I fod e. Ond pam o'n I'n dechrau ymchwilio mewn I seryddiaeth a yn ywedig y lleiad fel corff seryddol, a is I mas I weld gwawr y lleiad yn Tregaron gyda Dafydd Huw Morgan a gyda Hefyn Jones sy'n ddilynydd I fagnus I dynnu mewn y prosiect hefyd. Oedd y tri o'n i'n sefyll yn aros i'r lleiad I godi, ti'n gwbod, a wedyn dechrau sôn am atgofion personol ni, o'n plentyndod ni o'r lleiad. A yn sydyn iawn, is I gofio bod gen I ychydig o obsesiwn am y lleiad. O'n i'n arfer ister sil o ffenes yn gwrando ar gerddoriaeth ac yn edrych ar y lleiad bob nos cyn mynd i'r gwely. A wedyn dechrau meddwl am sut oedd hi wedi bod yno yn ystod yn anturiaethau gwahanol i'n blentyn, yn anturiaethau carwriaethol.
o'n i'n siarad gyda ambell i ffrind amdano fe, ac o'n i'n dechrau cofio, o ti'n cofio, o'n i'n meddwl bod pobl yn edrych yn wahanol mewn golau leiad. A wedyn y sydyn iawn, dechrau wneud y cysylltiadau yma, oedd yr hen arwyddau ar ysgol Rhymadeg, Llandysil, oedd Sicadwr a Dastra, teithio tu'r ser yma. Oedd hwn rhywbeth oedd nhw'n dal yn siarad amdano yn ysgol ni, a oedd na emyn gan yr ysgol i'r ser yma yn harwyddau. A nes i ddechrau sylweddoli bod y themau yna i gyd wedi bod yno trwy mlyntyndod a'n orddegau a dechrau creu rhyw linyn storiol rhyngddyn nhw. Mae yna gyd ddigwyddiadau wedyn. Unwaith ti wedi meddwl am y thema, i ti'n dechrau gweld pethau arwydd y cawl ym mhob man yn dy waith di. Felly oedd hwnna'n just yn broses o ddarganfod. Oedd yn dechrau ffeindio pethau arall diddorol allan fel bod Silas Evans oedd yn syryddwr ac yn ficr wedi hala llyfr am syryddiaeth a syryddwyr i'r fedoryddiaeth union ganrif yn ôl. A dechrau darllen i waith e, a ffeindio allan bod e'n dod o Sir Gar a bod e ar y ffin o Sir Gar a Cheredigion. Oedd e jyst bysau llyfr wedi gallu mynd ymlaen, ond oedd rhaid stopio yn rhywle, felly y reolau oedd i fi, dwi'n meddwl, rhaid bod y pethau yma wedi digwydd yn y nos, oedd rhaid bod rhyw gysylltiad syryddol a bod nhw o fewn ardal Cheredigion neu jyst dros y ffin yn Sir Gar. Ie, yes, so o ti angen y terfynau hynny ar dy greadigrwydd i greu y llyfr. Ie, ie, ie. Do'n i'n meddwl am gwyddoniaeth a syryddiaeth fel rhywbeth cyson, ti'n modd, sefydlog, cyfnodau'r lleiad er enghraifft. A lle, ti'n modd, mae'n y gwrthgyferbyniad fan hyn does efo natur mwy haniaethol dy atgofion di a ochr yna y llyfr. Oedd hyn yn rhywbeth pwysig wrth i ti ysgrifennu y gwrthgyferbyniad hyn? Oedd, dwi'n meddwl, achos bod y cof yn rhywbeth amherffaith, ti'n bod, a mae Carol Pritchard i sôn am hyn yn ei gyflwyniad un, os yla leiad, mae brith atgofion sy'n ganddo fe o'r cyfnod yna. A maen nhw wedi cael eu estimio gan amser a dychmygion. A dyna'n union fel dwi'n teimlo ynglyn â sut dwi'n sgwennu am yn hanes i. Dwi ddim yn hollol berffaith fel cofnod hanesyddol, achos dwi'n chwarae gyda'r ffeithiau trwy'r amser. Dwi wedi amrywio ambell i beth, dwi wedi creu ffuglen o'i fewnau. Mae ambell i berson, falle neu gymeriad dwi wedi sgwennu amdano, falle creu dau gymeriad yn un. Mm-hmm. Ond wrth bod ti'n cyfosod hwnna gyda cyfnodau'r lleiad sydd yn rheolaidd a mae yna rhywbeth cysurlon yn hwnna, bod y wyddoniaeth a patrymau'r lleiad a patrymau'r planedau a'r ser yn rhywbeth eitha cyson. Mae'n rhyw fath o angori'r testyn wedyn ac yn rhoi sefydlogrwydd i ti. A fel wyt ti'n sôn am y terfynau gyne, mae e'n rhoi terfynau'r hyn dwi wedi sgwennu a byddai rhaid bod fi wedi gwneud na i sgwennu'r math yma o lyfr achos ble ti'n dechrau pigo allan ti'n bod, atgofion neu profiadau, lle di sgwennu am unrhyw beth. Ond mae'r wyddoniaeth yna yn rhoi y terfynau sy'n angen arna i, ac mae'n rhoi'r sefydlogrwydd. A mae'r syniad yma hefyd bod y Lloer yn gorff sydd wedi dal popeth sydd wedi digwydd iddi hi erioed, achos bod na olion traed yna sydd ddim wedi mynd i ffwrdd, bod na ddim disgyrchia, bod yn le marwaith mewn ffordd, ond sy'n dod yn fyw wedyn gyda gyleini'r hail, ac yn adlewyrchu gyleini'r hael. Mae hyn i gyd yn bethau diddorol iawn, dwi'n meddwl, i fi, i sgwennu amdanyn nhw. Ti'n modd fel plentyn, byddwn ni byth wedi meddwl, o, dos dim gyleini hun gyda'r lleiad. Mm. Ac yn oed yn sylweddoli ni, fi bron yn gweld fel adlewyrchiad o greadigrwydd, ti'n modd. Mae dati dy leiad, falle, sef y man yma sy'n aros i gael ei ysbrydoli, a wedyn mae'r golau'r hael yn taro rhywbeth ac yn goleio fe, ac yn sydyn iawn i ti'n oedd o dechrau sgwennu. Dyna lle mae'r ysbrydoliaeth yn dod o'n. Mae'r ymennydd wedi bod yn aros i gael ei daro gan y pethau mae'r ioed. Os mae atgofion yn ddiddorol, maen nhw'n byw ynddo ni, yn sydyn iawn bydd rhyw arygl neu rhyw gan neu rhywbeth yn dod o rhywbeth nôl i ti. Mae hynny'n ddiddorol, achos dyw pethau ddim wedi mynd bant mewn fyna. Maen nhw'n aros i gael ei deffro. Ie, felly mae fel rhyw lleiad wedi bod fel rhyw springboard i ti. Ydy, bendant. Mae'n amlwg yn y llyfr fod ymdrechion a breuddwydion
gofodwyr benywedd wedi cael argraff arno ti. A mae yna gymariaeth cryf anen does efo ymdrechion i sicrhau cydraddoldeb i menywod ym mhob maes. Oedd hyn yn gem dy feddwl pan mae ti'n ysgrifennu? Mae'n ddiddorol beth ti'n gofyn o, achos ti ddim yn meddwl oedd yn rhywbeth bwriadol, ond am o'n i, does yna ddim byd fwy symbolaidd na torri trwy'r nenfod wydr na mynd i'r gofod, oes e? Wel, ie. Dwi'n meddwl bod, o'n i wastod wedi bod ar ryw fath o ddiddordeb yn hanes Christa McAuliffe, sef y fenyw bifarw ar long ofod y Challenger, oedd hi'n athrawes. Gath ei dewis yn un o blith miloedd i gael mynd i'r gofod. Felly y person cyffredin cyntaf mewn ffordd i gael mynd i'r gofod a bu farw a hi a'r crew i gyd achos nath yr rocket chwethu fyny. Ond do'n i ddim eisiau sgwennu amdani mewn rhyw ffordd negyddol chwaith achos oedd yr holl fwriadau yna a'r holl uchelgais a popeth nath hi eberthu. Ac oedd hi'n fam i ddau o blant hefyd, oedd hi'n risgio lot yn mynd yn amlwg. Oedd e wastod i bod o ddiddordeb i fi sgwennu am ei hanes hi ac i wchlod fori hi am ei dewrder. A nes i sgwennu'r fersiwn gynta, lle oedd e'n teimlo tyn bach yn ddigalon, achos oedd ti'n gorffen gyda hi yn amlwg yn marw, er bod i hanes hi wedi byw ymlaen. Ond wedyn nes i ddechrau darllen am y gyfodwyr eraill, a Samantha Cristoforetti yn sgwennu llyfr yn ddiweddar, Diary of an Apprentice Astronaut, a fe nath hi lwyddo i fynd i'r orsaf ofod ryngwladol a cael anturaethed i ri. A'r syniad yma o fenyw yn arnofio uwch ben y byd, weld y byd i gyd, cael y cyfan, y syniad yna o symbol o gael y cyfan. Felly mae o ddiddordeb i fi, hanes y menywod yna, a mae'n bwysig bod nhw yn cael eu clodfori. Oedd na tair o ddeg o fenywod eraill y Mercury 13 gath ddim caniatad gan NASA yn y 60au i gael eu hyfforddi ymhellach a nhw'n gyd yn barod i fynd i'r gofod. Mm. A un ohonyn nhw Wally Funk, mae yn ei 80au nawr. Mae dal yn aros, mae tocyn i gael da i fynd lan i'r gofod, mae'n aros am yr alwad a ti jyst yn gobeithio, er mwyn popeth bod hi'n cael gwireddu breiddo cyn bod hi'n marw. Ie, mae'n adrodd stori menywod mewn ffordd diddorol iawn, fi'n credu brwydre menywod yn ei gyrfaoedd a beth mae'n golygu gael y cyfan. A mae fel sy'r gofod, anelu'n uchel, y llythrenol anelu'n uchel yn rhywbeth sydd yn rhoi rhyw stori rymus iawn i ni. Ie, o'n i'n gweld hynny fod fel rhyw microcosm o brwydr cydraddoldeb i fenywod dros y degawdau diwetha. O'n i'n gweld rhywbeth trist iawn am yr Mercury 13, bod nhw wedi rhoi gymaint o ymdrech i hyfforddi a bod nhw heb mynd i'r gofod yn y diwedd. O'n i'n gweld hynny'n rhywbeth eitha trist am hynny. Oedd, a nhw'n, ti'n bod, nhw'n fenywod anhygol ac oedd sawl un ohonyn nhw'n famau. Dwi'n sgweddu tipyn am famau a ti'n bod i rhwyg nhw yn aml bywyd proffesiynol a bywyd personol. Oedd un o'r menywod y Mercury 13, Janie Hart, oedd 8 o blant ganddi. Ac oedd rhywun wedi gofyn iddi pam oedd eisiau mynd i'r gofod. Oedd hi wedi gweud, os oedd chi 8 o blant, byddwch chi eisiau mynd i'r gofod. 8 o blant, ie. Mae'n meddwl hwnna'n gret. Ie, o'n nhw jyst yn gymeriadau anhygoel, a mae jyst yn drenu bod nhw ddim wedi cael mynd. Ond fi dal yn gobeithio, geith Wally Funk fynd cyn diwedd i oes. Wel, gobeithio croes bysedd. Ie. Wel, mae'n debyg fod y byg gwyddonol hyn wedi trifio'n ddyfnach yno ti na dim ond Lloerganiadau. Gallu di sôn ychydig am pethau ti'n gweithio yno nawr neu yn cynllunio i wneud i'r dyfodol? Wel, ie, ti'n rannol i feio am hyn, Huw, yr holl drafodaethau ni wedi cael am seryddiaeth, a ni wedi am yr hael, achos fi cedi wedi cael sgyrsiau am y ffaith bod yr hael yn fwy seryddol ddiddorol na'r lleiad, a bod yna gymaint yn fwy i ddweud. Felly mae'n rhywbeth ynghefn y meddwl sy'n ysu sgwennu cyfrol arall falle am yr hael a'r byddoniaeth amrywiol na, meddwl sut gallai hwnna arwen at lwybr arall o ran sgwennu pethau ffeithiol greadigol. Dwi'n meddwl, mae hwnna'n rhywbeth, dwi wedi cael blas
mawr ar sgwennu yn ffeithiol greadigol, achos do'n i ddim wir wedi wneud e o'r blaen. Wedi sgwennu straeon byrion o'n nofele, ond erioed wedi meddwl am fod yn terchu fy mhrofiadau fy hun mor uniongyrchol. A falle bod fi jyst wedi cyrraedd rhyw oed nawr, le fi'n barod i rannu pethau, a mae'r cyfnod yn Lloerganiadau i weld mor bell i ffwrdd. Mae'n rhywbeth sy'n ti'n gallu sgwennu amdano. Ond hefyd, yn fy nghyfres ddrama newydd i Esbyrrec, yr amgueddfa, mae yna ddarlithydd seryddiaeth a ffiseg. Alan, sy'n cael ei chwarae gan Stefan Rodri. Ac o'n i'n meddwl bydde fe'n ddifur i ddod â seryddiaeth mewn i gyfres fel yna, achos oedd y cymeriad wastad yn mynd i fod yn academydd. Yn wreiddiol oedd yn mynd i fod yn academydd mewn adran Gymraeg. A o'n i'n teimlo bod hynny'n dir ychydig yn rhy gyfarwydd i fi mewn ffordd. A dwi wastad yn edrych am sialens wrth sgwennu cymeriad. A o'n i'n meddwl falle bod seryddiaeth yn rhywbeth oedd yn fwy eang i apel ac yn fwy diddorol o ran y stori. Felly ie, mae Alan yn brwydro yn erbyn darlithydd ifanc arall sy'n newydd gael ei wneud yn athro. Mae yna bach o eiddigedd o ran gyrfa yna hefyd. Ond fe ges i gyfle yn ystod yr ymchwil yma i fynd i Amgueddfa Cymru i Noson Wyddonol. A mae yna rhyw fersiwn o'r Noson Wyddonol yna. Mae'n wrthi yn ffilmio fe heddi fel mae'n digwydd. Felly ges i luniau trwyddo o'r set. A planedau wedi gosod mas rownd yr amgueddfa i gyd. Mae'n greit gweld bod bod na fwy i wneud gyda'r thema yma na jyst roi mewn llyfr. Mae'n rhywbeth, ti'n modd, falle bydd yn obsesiwn am gwbl y flynyddoedd to. Mae flin di fi weid. Na, gwych. Gobeithio fydd ddiddordeb mewn seryddiaeth yn parhau yn de. Mae'n rhywbeth mor eang yn dydi. Felly, wel, mae wedi bod yn bleser siarad efo ti heddiw, Fflur. A bob dymuniad da efo'r llyfr a prosiectau eraill. A gobeithio gyd-iddolig llawen. Diolch yn fawr. Doeg llawen i ti a diolch i ti am dy holl help gyda'r prosiect yma hefyd. Diolch.